Tudo bem? Tudo bem? Você tá me imitando? Você tá me imitando? Você já jantou? Já jantou? Ai, te amo. Não, não jantei ainda não. Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would